La miel es uno de los remedios naturales más conocidos y efectivos para aliviar la tos seca. Este jarabe dorado, utilizado durante siglos en diferentes culturas, ha demostrado ser un aliado poderoso contra las molestias de garganta gracias a sus propiedades calmantes, antibacterianas y antioxidantes. La tos seca, que suele presentarse sin la producción de mucosidad, a menudo es el resultado de irritaciones en la garganta o infecciones leves. En estos casos, la miel actúa como un emoliente natural, cubriendo la garganta con una capa protectora que alivia el malestar y reduce la necesidad de toser. Uno de los beneficios más notables de la miel para la tos seca es su capacidad para suavizar el tejido inflamado de la garganta. Al consumir una cucharada de miel, se crea una capa de protección en la mucosa de la garganta, lo que reduce el picor y la irritación que desencadenan la tos. Además, debido a su alta concentración de compuestos antioxidantes y antibacterianos, la miel no solo calma, sino que también combate posibles infecciones bacterianas leves que podrían estar causando la tos. Esta doble acción la convierte en un remedio ideal para quienes buscan una solución natural y efectiva. La investigación científica respalda el uso de la miel como tratamiento para la tos seca. Un estudio publicado por la Organización Mundial de la Salud, OMS, destacó que la miel puede ser más efectiva que muchos jarabes comerciales para la tos. En particular, se encontró que es capaz de reducir tanto la frecuencia como la gravedad de la tos nocturna, lo que mejora la calidad del sueño en niños y adultos. Sin embargo, es importante señalar que la miel no debe administrarse a niños menores de 1 año, debido al riesgo de botulismo infantil, una rara pero grave enfermedad bacteriana. Incorporar la miel en el tratamiento de la tos seca es sencillo y natural. Puedes tomar una cucharada de miel directamente o mezclarla en agua tibia con limón, creando una bebida reconfortante que hidrata y alivia el dolor de garganta. Si prefieres algo más elaborado, una infusión de jengibre, limón y miel puede aportar aún más beneficios, ya que el jengibre tiene propiedades antiinflamatorias que complementan las de la miel. Sea cual sea la forma en que elijas utilizarla, la miel es una alternativa eficaz y natural a los jarabes convencionales, ayudando a aliviar la tos seca y a restaurar la comodidad de la garganta de manera segura y suave.